Lo primero es una escala sencilla. Solo que cuando caes en la tercera cuerda, tienes que dar 3 golpes. Lo siguiente es una figura de 3 golpes en cada nota de la escala, que viene siendo en la, en sol sostenido, en fa sostenido y en mi. Y terminamos con 2 golpes en la cuerda de mi. Lo siguiente sería esto. Cuerda quinta al aire. Una vez más. Lento todo sería. Ya rápido quedaría así.